Halo Bun, anak batuk pilek tak kunjung sembuh. Ini tanda kesehatan yang perlu Bunda cek. Tonton video ini sampai habis yuk Bun. Video ini dipersembahkan oleh madu369.com. Madu369, spesialis anak susah makan. Jangan lupa untuk di-subscribe ya Bunda. Kami ucapkan terima kasih untuk yang sudah subscribe. Kami doakan semoga rezekinya lancar dan sehat selalu. Biasanya, batuk di malam hari tak perlu dikhawatirkan dan kemungkinan besar merupakan gejala infeksi virus yang akan hilang dengan sendirinya. Namun, bila anak 1 tahun sering berulang kali mengalami batuk, flu, sesak nafas, kemungkinan beberapa faktor tidak terpenuhi dengan baik seperti udara yang lembab, kurangnya cahaya matahari di lingkungannya, asap rokok di sekitarnya, tertular sakit dari pasien lain, asupan gizi atau sufor yang kurang seimbang, perawatan dan penanganan yang tidak optimal, dan penyebab anak sering batuk dan pilek dari tidur mendekung dapat ditandai. Yang pertama, pembekakan amandel dan adenoid. Amandel dan adenoid adalah kumpulan kelenjar yang dapat melawan infeksi. Pembekakan amandel dan adenoid merupakan penyebab umum anak mendekur. Yang kedua, saluran nafas atas alami gangguan. Mendekur pada si kecil juga dialami ketika anak sedang mengalami influenza, pilek, hidung tersumbat akibat alergi, infeksi, dan sinus, sehingga menyebabkan anak kesulitan bernafas melalui hidung dan anak secara otomatis akan bernafas melalui mulut. Yang ketiga, ada kelainan tulang hidung. Kelainan anatomis atau bentuk tulang hidung juga bisa menjadi penyebab tidur mengorok pada anak. Istilah lainnya yaitu septum deviasi. Ini terjadi ketika jaringan dan tulang rawan yang memisahkan kedua lubang hidung bengkok. Untuk memastikan tidak adanya septum ini, segera periksa ke dokter. Yang keempat, kegemukan. Terlalu banyak jaringan lemak di leher dan sekitar tenggorokan atau saluran pernafasan dapat menyebabkan penyempitan saluran nafas. Kemudian yang kelima, radang tenggorokan. Radang tenggorokan atau faringitis merupakan peradangan yang terjadi pada tenggorokan dan faring. Penyebab faringitis adalah infeksi virus, bakteri jamur, alergi, sinusitis, kanker, cedera, serta bahan iritan lainnya. Sebaiknya orang tua berkonsultasi langsung dengan dokter anak sehingga anak yang ayah dan bunda rawat mendapatkan perawatan dan penanganan sedini mungkin. Hal ini untuk mencegah resiko nafsu makan anak menurun, berat badan menurun, dan gangguan pertumbuhan anak. Namun, apabila sudah terlanjur, Bunda memiliki anak yang susah makan, Bunda bisa berikan madu 369 yang terkenal dapat menambah nafsu makan dan berat badan anak dengan cepat. Rasanya manis, enak, dan anak pasti suka. Cocok untuk anak usia 1-15 tahun. Bunda bisa beli di website resmi www.madu369.com atau WhatsApp admin pada nomor tertera. Semoga informasi ini bermanfaat serta kami doakan semoga sehat selalu untuk putra dan putri Bunda. Salam sehat dan salam lahap. Terima kasih telah menonton video ini. Nantikan video-video berikutnya ya Bun. Agar tidak ketinggalan, Bunda bisa langsung klik like, share, dan subscribe video ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah!